Amaraso yawe Yesu, y'amaraso yiwe yanyezesha rwose. Usenge. Data wa twese, Mana uri mu ijuru, muremyi w'ijuru n'isi, ikiyaga n'ibirimwo, izina ryawe niryubahwe, kugira ngo buje mu mazi hanyuma bushyitse ukugororoka kose. Urakoze kuri Imana kandi uza kubana natwe. Tuvyambaje mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umukiza wacu. Ijambo ry'Imana naryumvise haheze imyaka ishika kuri 3, noneho ndanka ndaritera umugere, ariko buke buke ndatinda ijambo ry'Imana riranshikamwo, noneho ndumva rwose ko nazimiye, nagerereye kure y'Imana, na cyane cyane najanye inzira yatobowe n'umwana w'umuntu, ariko inzira y'Imana ndayita. Jewe muri rusangi nakuriye mu nzu y'abakozi b'Imana, mugabo bari abakozi b'Imana nyene nk'uko vyavugwa. Sogokuru wanje yari umupasitori kandi yarigisha iryo jambo nyene ry'Imana, nabo naje nakuriyemwo, mugabo twabikuriyemo uko nyene nk'umugenzo w'abasogokuru bacu. Hama rero niho hagera igihe mu mwaka wa 2017 umwene data Diodone yambwira iyo nkuru nziza ko hariho ishengero rishasha rigomba rize, kandi ndamubaza nti mu ubona barakijijwe bameze nk'abapantekote, kuko abapantekote nabafata nk'agace gato yuko baba bakijijwe. Hama rero niho yambwira ati barakijijwe neza, naraje ngaha ndumva ubutumwa. Kuko Kristo yadutumye kwigisha amahanga yose, maze tukabigisha kwitondera ibyo yabageze byose. Ndakubakirije mu izina rya Data n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera. Amen. Bagirire neza kandi turagukeze ko wabanye natwe. Tubyambaje mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umukiza wacu. Amen. Murakoze mwese. Amen. Nari narwaye mu ijambo ry'Imana rirya rya kera nyene batubwira yuko uhimbaza umunsi wa Mungu, ndabigenzuye nsanga narazimiye. Nabaye Ubu rero nkaba nagombye kwifatanya n'ibisabato kuranga Nanjye isabato. nanejwe no kuba ndi ngaha, birandyoheye cyane. Je narabatijwe amazi menshi, ariko n'uwari guca ambaza ati iyo batisimu ubizi kwiki, ndavye ibyo banyigishije ubu nasanze atana kimwe narinzi. Ariko uwo guhabwa Ubu rero icyubahiro ari Imana yo mu iyi ijuru. batisimu ngomba nshimye gusubiramo kubera nshimye inyigisho ko inyura kandi Numva nsanze nezerewe byose ari yuko noba mu rugo rw'abana b'Imana kugira ngo tujye dusangira umunezero Je numva hamwe mu ijuru. numva Yesu nushima Kristo Imana cyane n'abamarayika kuba biwe. tugira turonke Maranatha. twari twara Intahe yanjye twimbirikiwe numva n'amadini. yogarukira ngaho. Ubwo yaduhena ngo twarabatse tugasaba iminsi myinshi ngo tubatizwe, bakatwangira ngo mwarahejeje. Ubwo umubatizo mwiza twari twarose wari uwo ku mutwe, ariko ubu ndanezerewe ko tugira dushinga ikirenge mu cya Yesu. Ni ukuri ndumva ari ibyo gushima cyane. Rero nagomba kuvuga nti mumfashe mube muri batanu ba mbere. Maranatha.